Hai, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa da·alni gitalgipa video-na, da·alde February 5-ni video ong·gen. Dakenbana, an·ching batanggimin previous result-rangko an·ching nirangchengna skanggipamo. First round-o ong·aha 11, second round-ora kal·aha 39. Dakenbana, ripengrang, angni na·sona jekon house on·achim uarangde success ong·na gita man·jahamo aro anga jekon na·simangko second round-o ending kal·na aganachimo, ia ending second round-o kal·na agangipakosa first round-on kal·e galsrangaha, maiko dakgen success ong·jajok. Dakenbana aro mingsa, jekon an·ching isape mingna 3 aro 9-ko important man·achimo. Uakora an·chingni formula-kon second round-on dake kal·e galsranga. Dakenbana success ong·na gita man·jaha. Sawaiko direct kal·gen ine ma·siamo, angaba ma·sija, na·songba ma·sija, dakenbana muskil ong·aha result-rangdemo. Da·ode an·ching mikselnaha, Sonibar sal an·chingna dake kal·e mesokahani giminbana je important man·gipa number-ko an·ching pangnaba gualjanajok indake kal·na. 3 aro 9-ko an·ching important-o man·aha, da·ode 39-kon direct second-o kal·e galaha. Anga antigimik na·song jerangan angni video-rangko niachim na·simang ma·sirikgenok. Antigimik anga jekon important ine on·achim, jekon anga important ong·enga ine on·achimo, uade ian second round-o rara house-o kal·e galtokjok. Kal·e galtokjok house-o. House-o rara kal·e gala important on·gipako. Ian tide haita angni important on·gipako house-o first round-o kal·skanaba donga, house-o ong·jaoba ending-o kal·skanaba donga. Uni gimin na·simang simsake kal·bo, angni aganatako name dake mingmana chem chem knatime mingmana ra·ang ra·bo dakenbana kal·na gita joton ka·bo ripengrang. Dake mingmana je jemangan angni personal contact number-ko bi·atengachim, anga na·simangna on·atgen, indiba da·o anga on·atjawa, ja·man anga on·gen. Skanggipa ia na·simangna aganatenga. Angni house ending on·arang, angni formularang tip top success ong·jaoba, basakoba house-o, basakoba ending-o, basakoba second round-o dake success ong·ani gimin, na·simang angko chanchinabe, counter-o bak rengsi donga ine da·a chanchiabo, angade an·tangni isapkon na·songna bon·e chon·e formula-ko na·simangna mesokatenga, indakgipa important ong·enga, indakgipa dakenga ine na·songmana aganatna man·genchim ong·oba, ango uming juri meliate nangrimatna dingtang number dongja. Anga an·tango ra·rikgipa number dongja. Anga na·songniko advance ra·naba sikja. WhatsApp group tarie mingbana jao gamatnaba sikja. Indiba anga na·simangna anga jekon YouTube-o on·atenga, ua YouTube-o on·gipa number-kon kal·aibo. Ango dingtangmancha angko group taribo, add ka·bo ine mingna da·a aganabo, angade membership ong·paja counter-ni. Uni giminbana ripengrang, na·simang simsake kal·aibo, damko dal·e dal·e kal·nabe angni channel-niko ra·giparangde, anga jedake an·tang ka·donge aganata, ua amount gitasan kal·aibo. Anga na·songko pangnaba gisepo anga na·songko 30-ni agane, 30-nide jringna nagana, indiba 50, 100-de agan rongbreja ripengrang. Batgipa anga 25, 30 iakosan aganenga. Pangnanmo, dakenbana full hit kal·na agangipako bang·a 50, 100-na bate amount-ko kal·nabe ine na·songko pangnan anga agan rongenga. Uni gimin video-rang aditan bakro kal·gen. Bet an·ching golpo golpoe mingbana, inde mingbana na·simang simsake kal·sine niroke kal·rimpabo. Iakosan angade aganatna sika. Na channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode channel-ko subscribe ka·bo. Aro notification bell icon-ko all ingipao sikdepe donatbo aro like ka·bo. Nang·ni ripengskarangna Facebook, WhatsApp-rang gita share ka·bo, Bangal group-o share ka·nabe ripengrang. Da·ode an·ching formula gita pangna an·chingni isap rongbaenga gita an·ching isap tainaha. First round-o ong·aha 11, second round-o ong·jok 39. Da·ode 1-ming 1-ko 11-ko chandimode 2 ong·gen. 3-ming 9-ko chandimode 12 ong·gen. 12-niko an·ching 2-kosan ra·aigen, 1-ko galgen. Da·ode an·ching 2-oniko 2-ko changalatgenchim ong·ode 0 ong·aigen. 2-ming 2-ko chandimode an·ching 4-ko man·gen. Da·ode ia 0 aro 4 minggni namen important ong·enga. Da·ode haita mejante re·anggipaode ia angni important na·simangna on·gipako antigimikan second round rarao kal·e gala ripengrang. House-o uaba. House-o kal·e gala. Aro Sonibarode Sonibar dake important on·gipakon, 3 aro 9 man·gipakon, direct kola dake kal·e gala, 39 dake. Uni gimin mikselna an·ching da·ode. Ia 04-kode 04, 0 aro 4-ko an·ching important man·a, 04-ko 04 daken kal·ainaha ripengrang. First round-o kal·bo, uni ja·mano first round-o najora second round-oba ia 04-kode da·o wataha. Unbaksana da·o anga jeko na·simangna house on·atgen, ba nok on·atgen, uming baksana iakode juri meli nangrimate kal·bo ripengrang. Uni gimin na·simang video-ko skip ka·nabe, jekon anga aganatenga, name chem chem knatime ong·mana kal·aibo. Hai da·ode an·ching bisongni tarigipa, anti gimikna tarigipani nok man·gipako, angni man·gipako niangskanajok. Anga na·songna nokko man·aha, 5 aro 7-ko man·aha, ia minggniko man·aha ripengrang. Ia minggniko man·aha. Ian pakde first round ong·jaoba second round-ode ia minggnioni mingsade re·bagen. Uni gimin na·simang simsake kal·bo, dam dal·e kal·nabe, house block-giparangba gong 5 gong 10-ni house-ko block ka·bo, guti number-ko, na·simang on·atgipa gutirangko gong 10 10-ni kal·a ong·ode, ia house-ko gong 5 5-rangni kal·bo. Jerakode gutio loss ong·gipako, by chance ia house-oni re·baska ong·ode, man·rikpilna gita. Da·ode an·ching ending-ko niangskana. First round-na angni ending isapaniode, angni ending isapaniode, baitako man·jok anga. Ia 0-ko man·jok ripengrang, 0. Ia 0 mangmangko anga man·jok. Dakenbana iko kal·nade ningrabea name man·chan. Dakenbana mingsa anga on·dabatgen ending kal·na, iaming nangrimate kal·na, 50, 56, 70, 76, ian dakesan kal·na nangagen, iakode kal·telbo ripengrang. Unikode aro iako kal·bo, 57-kode, 75 dake kal·bo, ino baita mingsa, minggni, minggittam, mingbri, mingbonga, mingdok, iano number mingdok ong·katgen. 50, 56-ko minggni ong·aha, 70, 76-ko minggni ong·aha, mingbri, 57, 75-o minggni, unode mingdok ong·kataha ripengrang. Iakode anga na·songna tariatjawaha, ikon alamala 20 20-ni kal·bo. Dakenbana aro da·ode minggipin important ong·gipa number-rangko anga na·simangna on·atgen. Minggipin number-rangko na·simangna on·atenga, iarangara ong·gen. Sukrobar salo anga na·simangna jekon on·ata ukon anga da·o na·simangna ianon ra·bataenga, 31, 13, 14, 41 aro 34, 43 aro an·ching da·sio man·aha bamo 04 aro ikon an·ching kal·na. Ochi na·simangna aganatengaha, ua mingdok number ong·kataha bamo na·simang uko name dake mingan an·tangtang tariaibojok, ukon anga tariatjaengaha, ukode kal·telbo, kal·telbo, nanaba, najanaba ukode kal·telbo, watpaknabe anga 20-ni aganatoba, na·simang gong 10-ni mangmangba cover ka·bo, ba gong 5-ni mangmangba cover ka·bo, anga ukode na·songna tariatjaengaha. Ino 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ino mingsni ong·aha. Uachi mingdok ong·katgen, ming 13 ong·kataha ripengrang. Ming 13 ong·kataha, unoniko na·simang mingsakoba watchanggija kal·aibo, bakoba gong 5, bakoba gong 10 dake, mane bakoba 20 dake kal·bo. Number-kode changsano mingsako 500 600 da·a hit ka·rimabo. Ong·jaode amagale sinawa. Merong man·e cha·janua. Da·ode anga na·songna second round-na target ka·e ra·baenga. Iakode second round-o han kal·aibo ripengrang. Dakenbana an·chingara 04-ko man·aha bamo. 04-ko man·aha. Dakenbana unoniko anga na·simangna mingbri second round-na tariatenga. Ian 02, uni ja·mano 40, uni ja·mano 48, uni ja·mano 08. Ia mingbriko second round-na kal·bo ripengrang. Iako second round-na anga na·simangna ra·baenga. Indiba nang·ni target-o first round-na ong·e nika ong·ode, iakoba first round-oba kal·aibo ripengrang. Da·ode na·simangna baitaming gapangaha, ichi mingdok, mingsni, ming 13, ming 17-de gapde gapangahajok, indiba iarangko darangkoba bikpilna nangjawa ripengrang. Bikpile re·bamangba anga uko success chanjawa, indiba bikpiletang ong·ode adita ming number-rangde ong·katanggen, indiba na·simang bikpile kal·atgenchim ong·mangba, gong 10 10 kal·atomangba, ma·pangde sijawa, bebe gita bikpile nabagenchim ong·oba, ma·pang sijawa. Na·songna lapde baditaba dongkuaigen. Uni gimin, na·simang simsake kal·rimbo, ia na·simangna anga aganatmanahajok, angko personal contact ka·na am·giparangna, aro WhatsApp group-o add ka·na agangiparangna ian aganataha. Angade WhatsApp group ambin intangba tarijawa, aro na·songniko anga advance-ba bi·jawa, house ending-naba bi·jawa. Uni gimin na·simang angni YouTube-kosa a·bachengaoni video a·bachengoni bon·kamona kingking support ka·e niaibo, like-kosa on·aibo, subscribe-sa ka·aibo. Ango personal maming donu dondapani dongja. Haita anga aman intang chole cholnangemingbana, alamala tangka paisa dongpa ong·ode, counter membership join ka·nade joton ka·gen, indiba ian YouTube-o da·ode gipin jatrang uijana gita anga A·chik ku·sikchi na·simangna indakgipako hit ka·bo ine mingmana agane on·gen. Anga an·tang aman intang chole paemingbana countership member join ka·pana man·a ong·ode, iakosa angade plan ka·a. Angade advance bi·jawa, advance am·jawa, after payment-ba dakjawa. Indiba iasan na·simang subscribe ka·bo, video-ko like ka·bo, nang·ni ripengska A·chik jatskana WhatsApp, Facebook inbox-rang gita share ka·bo. Angko support ka·bo, anga na·simangko support ka·skagen, ia angni plan donga, ripengrang. Da·ode an·ching video-rangko ino dontongainaha, video-rang aditan bakrokanlaha, na·simangni chakchikbe niahaningon mitelan baksa sakantinan. Bye bye.